Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ syelilika mwendo wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa maseo mavika ũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala twakũmbanĩsya. Sharon Ndinda nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kenya Kwanza kũweta masyĩtwa ma atongoi ala meũkomana na ma Azimio kũtwaĩĩsya ũneenany'a. Kavindu kũtũla mũtĩ ma MCA ala manakomanie na mũyũmba wa Matũngũlũ kũneenanĩsya maendeeo iweta makwatĩkana kwa ngavana. Thĩna wa kĩw'ũ kwĩkathĩa masukulunĩ kĩvathũkany'o ngalĩko sya Ũkamba. Na namba ya amũika ala makwatĩtwe nĩ ũwau wa mũthelo kũendeea na kwongeleka. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Yu nzama ya andũ 10 ĩla ĩkũngamĩa ũneenany'a katĩ katĩ wa President William Ruto na ndongoi ya ũlei Raila Odinga nĩyamina kũseũvw'a kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa silikalĩ kũnengane amemba moo atano ala methĩwa mayĩkala nthĩ na Azimio. Metho ma silikalĩ mesanĩ ĩĩ meĩthĩwa mamũsyaĩĩsye mũno ndongoi ya ala aingĩ Kimani Ichung'wah, ũla yu ũkũtongoesya nzama ĩĩ e mwamba na mũtongoi wa Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka aumĩte ngalĩkonĩ ya Azimio. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza yĩthĩwa yĩlika ũneenany'anĩ ũkĩte wa President William Ruto na ndongoi ya ũlei Raila Odinga ĩtw'ĩkĩtwe nĩ ũtongoi wake wa mbunge. Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot, ũla nĩwe ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate, na mũyumbe wa Kikuyu, ũla ĩngĩ nĩwe ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ, Kimani Ichung'wah, nĩwe ũkwĩthĩwa atongoesye ũneenany'a ũũ ngalĩkonĩ ya silikalĩ. Kwĩanana na Kenya Kwanza, nĩ kana itw'ĩ ingĩ syoo ũneenany'anĩ ũũ nĩ mwene kĩvĩla wa UDA, ngavana wa Embu, Mwandu Cecily Mbarire, mũyumbe wa Yala, na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa mbee wa kaunti ya Mombasa, Hassan Omar, vamwe na ndongoi ya aka kauntinĩ ya Bungoma, Mwandu Catherine Wambilianga. Wĩw'ano wa masyĩtwa aa wavikĩĩwa kwa vamwe nĩ syama 14 ila iseũvĩtye ngwatanĩo ĩno. Kwa ngalĩko yake, silikalĩ nĩwetete ũneenany'a wa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle ti ũmwe wĩ mesanĩ, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ĩna mĩvango yake ya kũĩkĩĩthya maũndũ aa nĩmathĩnĩkĩwa. Silikalĩ ĩweta Raila na Ruto maneew'anie ũneenany'a ũũ mweũ wĩthĩwe ĩũlũ wa ũseũvyo wa IEBC imbya, kũthũkũmĩthw'a kwa wĩananu wa mĩvae, kũĩmĩa kĩ-mĩao kĩnandũ kya CDF, ovisi wa ndongoi ya ũlei na ovisi wa mũnene wa maminista. Ask yourself, why does Azimio want to help the Kenya Kwanza administration to deal with their problems? The people of Kenya ultimately will judge the Kenya Kwanza administration on the ballot in 2027. If we fail to deal with the question of the cost of living, it's not for Azimio to help us. It is the people of Kenya who will deal with us on the ballot. Timu ya Azimio ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũneenany'anĩ ũũ mweũ ĩnenganĩte itw'ĩ ngito sya vata. Ũneenany'a wa mbee nĩ kũkony'a kwambata kwa ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle, kũla meũweta nĩkw'o kwĩthĩwa mũsala wa mbee mesanĩ ĩno. Ĩngĩ nĩ kũkony'a mbaĩ syonthe nthĩnĩ wa ũthũkũmi na maendeeo ma nthĩ, ũseũvyo wa IEBC imbya, na kũthũima wĩthĩanu wa kula mbĩtu. Nĩ syĩndũ ingĩ sya vata ila manawetie syaĩle ũthĩnĩkĩwa nĩ nzama ĩĩ ya vamwe nthĩnĩ wa ĩlungu ya mwai ũmwe wĩ w'oka. And the difference between our issues and theirs is the issues affecting the people, and especially the issue of the cost of living that is escalating every day, is the bottom line. That is the starting point. If there is no discussion on the issue of the cost of living and the bungling of elections by IEBC, I don't see, or we don't see as a team, what other issues we can discuss. And one final So that is where we start. The point of departure is cost of living. How do we collaborate? How do we work together to lower the cost of living so that Kenyans can have hope and can start living better lives than they are living today? Kuma va myakonĩ ya mbunge mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Seneta wa Masakũ Agnes Kavindu nĩwavũthĩĩsya kwa vanene ũmbano ũla ũnatwaiwe katĩ wa mũyũmbe wa Matũngũlũ Mũtinda Mũle na ma MCA ma Kangundo na Matũngũlũ. Kavindu nĩwaweta kana ũmbano ũsu ũnatwaiwe mĩthenya ĩlĩ mĩvĩtũku ũitetheesya nĩ na nĩ kavaa keka ma MCA asu manakomanie na ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kũthĩnĩkĩa ivathũkany'o ila itonya kwĩthĩwa vo. Kavindu aiweta ĩsu tayo nzĩa ĩla yaĩlĩte kĩ-ũthũkũmi. Seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwavũthĩĩsya ũmbano wa maendeeo ũla ũneethĩiwe katĩ wa ma MCA ma Matũngũlũ na Kangundo ũtongoew'e nĩ mũyũmbe wa Matũngũlũ Stephen Mũtinda Mũle. Kavindu easya ũmbano ũũ ndwĩ na ũtethyo na ĩnaĩ kavaa keka ma MCA aa manakomanie na ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti makaĩlya kũla kwĩna thĩna nũndũ ĩĩ noyo nzĩa yoka yĩtĩkĩlĩthĩtw'e nĩ mĩao. Nĩenda ũkũlya ma MCA ma Masakũ, especially ma county, ma sub county ya Matũngũlũ na Kangundo, ala nĩwie mailalamĩka. Ve nzĩa ila maĩle kũatĩĩa. Na nyie ta nĩ seneta wa Masakũ, ninyie wa kwĩka oversight Masakũ County. Na ndinasya mũikathi kwona Mheshimiwa Mũle. Mwĩna haki ya kũthi kũmwona nũndũ nĩ haki yenyu kũthi kwona ũla mũkwenda. Lakini mũtanamba kũthi kũlalamĩka kwa Mheshimiwa Mũle, mwaĩle inyw'ĩ ene, embwa ve vandũ mwĩw'a ngavana aimũvinyĩĩa, mũkatwaa statement kana petition, vau o vau county assembly, mũkakũlya ngavana maswali. Mũatĩĩe the right channel na procedure. Na ngavana aema ũmũsũngĩa, mweew'a mwasũngĩwa mũtaneanĩwa, then you push it to the Senate. Na ndyoselela kuma vau. Embwa ve thĩna wĩvo, tũimantha solution na tũyete solution. Na nyie so far, so far so good. Nũndũ nĩnaĩ vo serikalĩnĩ ya Mũtũa, ngavana Mũtũa, ĩla ĩ ngavana wa Masakũ. Na kũka ũvika vau ngavana woseleile wĩa, ndiũmũtetea, lakini o nenyu mwene nthĩ mũsiĩtye, ve tofauti ya ĩla Mũtũa ũnaĩ vo na tofauti ya yu ngavana kuma osa ovisi. Na ngavana osa ovisi, o na ti vathelu mwaka. Kavindanĩ kau Mwandu Agnes Kavindu nĩwakũlya maovisaa ma ũsese sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ mekĩe kĩthito kũkwata mang'endilĩ ala manoomĩisye asungi ma ũtukũ sukulunĩ ũmwe kĩsionĩ kĩu. Ũtukũ wa ĩso kũamũkĩa ĩso yu yĩngĩ kũamũkĩa ĩso kwakya, mawatchman ma primary school ya Kyamũlendũ nĩmatemangiwe, nĩmavithũkĩwe nĩ mĩkola, nzangili na matemangwa, na matwawa sivitalĩ wa Kangundo, vala naendie ũmasisya mwendo wa saa 8, neethĩa mayĩudumiwa nĩ matakĩtalĩ, na maĩ na mawũmĩsye mĩtwenĩ yoo. Na mambĩa andũ asu mamavithũkĩie ũtukũ, na yĩ nguthu nene, nũndũ vau meĩ ala mamovie me ana, na ve angĩ me kũndũ kũngĩ ũte kwoou. Yonany'a ĩno nĩ gang ya andũ meyũmbanĩtye na meũvithũkĩa andũ. Na ũmũnthĩ kũamũkĩa kĩoko nakũnĩwa simũ neewa kana Father Mũvaa vau Tala Catholic Church, onake, onamo nĩmavithũkĩiwe na mooyĩwa. Na kwoou nĩkũlya County Commissioner wa Masakũ vamwe na mũnini wake, mũnene wa volisi na CID, mũsisye andũ asu nĩ mekũ mena ũkolo ũsu wa kũvithũkĩa andũ na kũmavena. Sukulu wa Kaseve Day and Boarding, ũla wĩ wodinĩ ya Mũthesya kĩlĩonĩ ũmbunge kya Masinga nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩwĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna wa kĩw'ũ kwa kĩlungu kĩasa, na vala sukulu ũsu ũlasimĩkaa kũuta kĩw'ũ kwa kũtũmĩa mang'oi. Athũkũmi sukulunĩ ũsu melasimĩka kũthi mũendo wa iinyiva kĩlomita 2 kũtava kĩw'ũ na mang'oi aya ũsĩnĩ wa Kaliala, na vala meweta kĩw'ũ kĩĩ ta kĩtesa kwĩana. Ateti kauta nĩmethĩĩtwe mayathana kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu, ũndũ ũla ũtaaĩsa kwĩanĩw'a. Ben Mũsaũ nũtũmbanĩsye ngewa. Thĩna mũnene wa kĩw'ũ nĩwĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩte sukulu wa Kaseve Day and Boarding Secondary, na ũla wĩ wadinĩ ya Mũthesya, sub-county ya Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, na vala sukulu ũyũ ũutaa kĩw'ũ kwa kũtũmĩa mang'oi, mailasimĩka kũthi mũendo wa iinyiva kĩlomita 2 kwa mũthenya na kũsyokea kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Kaliala, mainyiva maita ana kwa mũthenya. Ĩndĩ ũyĩthĩa o na ũu wĩ o vo, ũndũ ũũ ũinamina waũni wa kĩw'ũ sukulunĩ ũyũ. Challenge ĩla tũkomanaa nayo ya kũlusĩnĩ, vala tumasya kĩw'ũ nĩ vaasa, kĩlomita 15, na ve kĩĩma. Na ĩla kwooka sua, nĩtwĩsaa kũthi vakuvĩ kĩlomita ta 35, vala vangĩ tũlatasya sua thano mwei wa kenda. Ĩyu, na mang'oi saa ingĩ nĩmaendaa makesa ũkomea nzĩanĩ, na tũkavya mũno nĩ sua, na ũsalale wĩthaa wĩ o mũnini. Ndatĩ tũtilivu ta inya ĩla kwooka kĩangasi, na ĩla kũte na kĩangasi sya sua tũithi tilivu itatũ. Vaa na kũi kwambata, tũnoaa mũno. Kwanza kũu maaũ ũkethĩa mekundĩkĩte kwĩkundĩka, nũndũ nĩ kwambata na kũsyoka ĩngĩ kũtheea, na kũi ĩngĩ kwambata, kũsyoka ĩngĩ kũtheea, kũi ĩngĩ kwambata. Na kĩw'ũ kĩĩ kĩyĩthaa kĩanĩte syana ii, kĩthaa kyo kĩnini, tikyo kĩtumi kĩla kĩthaa kĩkĩte kĩanĩte, eka kyoneka kyo kingangĩ kĩthĩa ve. Kana no kĩekale nesa, nũndũ ana ũndũ yatalaile kũthamba ite 10 kana kamwe, ũndũ vayendeka tilivu mbingĩ. Thĩna ũyũ nũtumĩte amanyĩw'a aingĩ kũthama sukulu ũyũ, na nĩ ũndũ wa kũsengy'a kwona sukulu mũnene ta ũyũ ũendee na kwasya amanyĩw'a kumana na thĩna wa kwaa kwa kĩw'ũ, na vala ateti aingĩ methĩĩtwe makyathana kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ, ũndũ ũla ũtialĩte kwĩtha wĩ ngewa matũnĩ ma aingĩ nginya ũmũnthĩ. Ti o sukulu w'oka wĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna ũyũ, ĩndĩ o na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ mewete ta maendaa mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ mayenda ũtethyo wa mĩtũkĩ. Na thĩna wa kĩw'ũ kũũ kwitũ Kaseve. Syana sitũ masukulu ila isomeaa iyĩthaa kĩw'ũ. Kũũ kwitũ nĩtũthĩnaa mũno nĩ kĩw'ũ, ona tũkomaa mbũsĩnĩ. Syana sitũ nithĩnaa. Nĩkũlya silikalĩ keka nĩmũtũtonyea ndovoi kũũ masukulunĩ, syana ikaeka ũnyamaa. Ta sekondalĩ yitũ kũũ, syana syutĩawa kĩw'ũ na mang'oi. Nithĩnaa mũno. Ndiũkũlya mũtũtethye. Tumaa kwa Ndolo, na kĩw'ũ nĩ Mbulutinĩ Kalyala, na vai vangĩ. Na ĩngĩ kĩithi kĩyaa. Na kĩw'ũ kyu kĩinyw'ĩka ĩ maumao ma mang'oi. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. O kavindanĩ kau, ũtongoi wa sukulu wa mũsingi wa Ngũkũnĩ wodinĩ ya Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni nĩwekaĩla andũ ma ngoo sya ũlau kũlikĩla katĩ kũtetheesya sukulu ũsu kũtũngĩĩa ndovoi ya kĩw'ũ ĩla ũthũkũmi wayo ũkwamĩte kumana na kũyũa kwa masinĩ ya kũkũna kĩw'ũ, na vala kwa vakuvĩ syumwa ilĩ oyu sukulu ũsu wĩthĩĩtwe na thĩna wa kĩw'ũ kya kũendeesya maũndũ ma kĩla mũthenya ta kũua na amanyĩw'a kũnyw'a. Ĩtambya yĩla yothothe amanyĩw'a mavinda amwe kũtũmwa kĩw'ũ kuma mĩsyĩnĩ. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu Joshua Kilonzo aineena nĩwaweta ethĩwa mayĩũkwata ũtethyo wa mĩtũkĩ, amanyĩw'a sukulunĩ ũsu ta mekũendeea na kũnyamaa o vala ĩngĩ wenda mũvea wa ũsesei kĩsionĩ kĩu kũsyĩmana na syĩko sya ũng'ei ila siendeeete na kwĩkinyĩa mũno. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Joshua Kilonzo, ũla nĩwe mwalimũ mũnene sukulunĩ wa mũsingi wa Ngũkũnĩ, aineena nĩwaweta mũlati wa kĩw'ũ kya ndovoi wĩkĩtwe mũno kwondũ wa kũmatetheesya amanyĩw'a me mamutha me mwanya ala masomeaa sukulunĩ ũũ. Vai weta ũkũna kwĩthĩwa masinĩ ĩla ĩnamatetheeasya kũkũna kĩw'ũ ndovoinĩ ĩkwĩthĩa no yĩwe nĩ andũ ala matanaaĩsa kũmanyĩka. The borehole ĩtwĩe ĩiserve syana ii na tanengetwe nĩ ĩshirika ya kuma Pass Africa, na nĩ yaetetwe nũndũ wa syana ila sya special. Special nĩ ila syana ila syĩthaa na mavata me mwanya, mavata ta kwĩtha syĩ mamutha amwe mate maseo, ingĩ itonya ĩtha na autism, ingĩ itonya ĩtha na mavata maingĩ ala mental needs. So, yu ĩla veekiwe ũu, neethĩie nĩtũyĩiwe. Nĩnaendie Makĩndũ Police Station na ripoti, nanewa OB number, na nĩnatavisye community nĩtũtetheesye nĩ kana wĩthĩe anake, nũndũ ndiona ta andũ aima mũno matonya kũtũyĩa, maeke kwenda kwanangĩa community ĩsyĩtwa. Mr Kilonzo aitũelesya ta wĩthĩĩtwe wĩ ũndũ wĩ vinya kwa vakuvĩ syumwa ilĩ kĩatĩanĩsyo kwĩkala na amanyĩw'a sukulunĩ ũũ vate ĩngĩ kĩw'ũ kya kũtũmĩa. O ĩngĩ weta ngalama ĩla yĩũtũmĩka kũĩkĩĩthya kĩw'ũ nĩkyakwatĩkana sukulunĩ ũũ ta ya ĩũlũ mũno na ta ĩtaendeea kũvikĩĩka. Ĩla tũte na kĩw'ũ, nĩtũthĩnaa mũno, nũndũ sukulu witũ no nginya wĩthe wĩ na kĩw'ũ, nũndũ tũtũmĩaa syoo sya flush, tũkatũmĩa kĩw'ũ kyu kwa mavata ma kũuĩa syana, nũndũ tondũ mwĩsĩ, yu twĩ na syana mbingĩ vulnerable, na tũte na kĩw'ũ nĩ thĩna mũnene mũno. Na kĩĩ nĩ kĩsio kĩmwe ila syĩthaa syĩ semi-arid, itethaa na kĩw'ũ. So yĩthaa yĩ very sensitive kwĩkala na sukulu ũte na kĩw'ũ, no yĩthĩa nĩ tũkũthĩny'a syana, na ĩndĩ ti kũthĩnĩka ta school as at large. Vaa yenda andũ na mashirika ma ngoo sya ũlau kũlikĩla katĩ na kũmatetheesya kũtũngĩa masinĩ ndovoinĩ nĩ kana maendee kũtetheka na kĩw'ũ. Na kya kelĩ, enda nzangili ila siũtwaĩĩsya mĩtuo ta ĩĩ ya ũng'ei kĩsionĩ kĩĩ wodinĩ ya Makĩndũ kũsyĩmwa na kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Ĩkũlasya nĩ kana kĩsionĩ kĩĩ kya kĩsaraũndĩte Ngũkũnĩ Primary School kũendee na kwĩtha na security, na tũtetheanĩsyo ithyonthe nĩ kana tũsensitize na tũitavya community anake ala mate na ũndũ wa kwĩka maikoke kwananga sukulu, nũndũ maendeea na kwosa meosa sukulu ũthele na benefit ĩla mesaa ũkwata mailea ũkwata. O ĩngĩ nĩtĩkũkũlya nĩ kana wĩthĩe mashirika me kĩvathũkany'o nĩmatonya ũtũtetheesya tũkatũngĩa mboolo isu, nũndũ tũte na kĩw'ũ kya ndovoi. Nĩ very hard, tũthooaa mbuza, na syĩw'ũ itavawa all over. Ivo syĩw'ũ syĩnzawa ithimanĩ, ingĩ tũtesĩ kũla syumaa, na sometimes ũyĩthĩa hygiene ya syana nayo nĩ compromised. Kwoou tĩkũlasya anyone ũtonya ũtũtethya tũketha na that solar control panel in equipment nĩtatetheew'a tamĩtũngĩa nĩ kana tũtetheke na kĩw'ũ kĩu. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Syĩko sya amũika kwĩkumĩlwa nĩ ũwau wa mũtheleu kana HIV AIDS vaa kaũntĩnĩ ya Masaku nĩsyĩndĩe na kwongeleka kwa kĩlungu kĩnene vasyaanĩw'a na myaka mĩvĩtũku. Ũu nĩ kwĩanana na coordinator wa ĩkundi yĩmwe ya alimũ ala mekalaa na tũlinyũ na twa ũwau wa mũtheleu, Kenya Network of HIV Positive kaũntĩnĩ ya Masaku, Isaac Lonzi. Lonzi nĩwakũlya silikalĩ yongelange kĩthito kya kũthuthya amũika ĩũlũ wa kwĩsianĩa na ũwau wa wĩ mũisyo wa mũtheleu. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwĩanana na Isaac Lonzi, ũla nĩ coordinator wa ĩkundi yĩmwe ya alimũ ala mekalaa na tũlinyũ twa ũwau wa mũtheleu vaa nthĩ ya Kenya, Kenya Network of HIV Positive Teachers, kaũntĩnĩ ya Masaku, nĩ kana syĩko sya amũika ala mekwĩkumĩlwa nĩ ũwau wa mũtheleu nĩsyendee na kwongeleka mũno, ũndũ ũla wamakũlya methĩwe me metho na kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kwĩsianĩa na tũlinyũ tũu twĩ mũisyo twa ũwau wa HIV and AIDS. Nĩasya kana mũika matukũnĩ aya nĩw'o rate yoo ũendee na kũkwatwa nĩ HIV. Tĩkũlya mũno mũika ũla ũtonya kwĩtha wĩ na HIV ũtũmĩe ndawa na nzĩa ĩla yaĩlĩte ũteũkĩa. Na tĩikũlya naw'o mũika ũla ũngĩ, mũndũ ũtaakwatwa nĩ HIV, wĩsũvĩane na HIV. Ve nzĩa ila andũ matonya kwĩsũvĩana na HIV, na nzĩa ĩla nene ĩmwe ya vata vyũ nĩ kũtũmĩa condom. Mũno mũno mũika ũla wĩ sukulu nĩtĩũkũlya kĩndũ kĩtawa abstain, lakini in reality, na tĩineena ũla w'o, ona vala makanisa nĩmakeũweta kana andũ maĩlĩte kũabstain, condom nĩyaĩlĩte kũtũmĩwa nũndũ wa kwĩthĩwa nĩyo nzĩa ĩla effective ya kũsiĩĩa HIV. Mũika o ũla ũngĩ wĩ nthĩ waĩlĩte, ve mũndũ, mũika ũla vulnerable, kana mũndũ ũla wĩ mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ HIV, nĩwaĩlĩte kũka nthĩnĩ wa sivitalĩ, tĩkamũnenga nyamũ syĩtawa PrEP. PrEP nĩ ndawa ĩla wanyw'a, na weekĩwa nthĩnĩ wa PrEP, ũnengawe ndawa nĩ kana wanyw'a ndawa wĩthĩawa wesiĩa ndũtonya kũkwatwa nĩ HIV. Kũka ũvikĩa yu twĩ na PrEP syĩ kĩvathũkany'o. Ve PrEP ya singano, ũkatonywa singano, na ve PrEP ya ĩla aka tĩkwĩkĩa ring. Ring ngome, o ũndũ ĩsu yĩ serve purpose kũndũ kwĩlĩ, nũndũ nĩ kũsiĩĩa pregnancy na ĩsiĩĩa kũkwatwa nĩ HIV. O kavindanĩ kau nĩweekaĩlaa ala maminie kwĩkũmbĩlwa nĩ mũwau ũsu kũtũmĩa ndawa ila syaĩlĩte sya kũminana na ũkũno wa ũwau ũsu. Ndaumbũla kana ethĩwa ene nthĩ nĩmeũtũmĩa ndawa isu ũndũ vaĩlĩte, ve na wĩkwatyo wa kwĩkalanga thayũ mũasa. No mũika nĩ kana wĩse kwĩthĩa mũndũ ũla kana mũika ũla walikw'a nthĩnĩ wa wa ndawa sya HIV ila tũsyĩtaa ARVs, nĩwatũmĩa na nzĩa ĩla yaĩlĩte, ũtekũtĩĩa, nũndũ wa kwĩthĩwa kũvikĩa yu, statistics nthĩnĩ wa kaunti yitũ ya Masakũ syĩonany'a kana mũika nĩw'o rate ya kũtheesya viral load yĩ nthĩ, na ũu umanawa na kũema kũtũmĩa ndawa na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩnosetwe ĩtambya yĩngĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa CMMB, ũla nĩ ti machampion ma TB na HIV, nĩtĩkwenda kuma sukulu tĩithuthya andũ ala matonya ĩtha matũmĩa ndawa sya HIV matũmĩe na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ĩngĩ ndakũlya silikalĩ na ngwatanĩo indĩkĩte sya kĩsilikalĩ kũkwatĩanĩa vamwe na kũtetheesya kũvundĩsya ene nthĩ ĩũlũ wa mũisyo wa ũwau ũũ, nũndũ nthĩ ya Kenya nĩyĩendee na ũtiĩlwa ĩtina, na ndyaesa ũvikĩa iwango ila syendekethetw'e nĩ ngwatanĩo sya ũima wa mwĩĩ. Kũlya mũno silikalĩ nĩ kana ĩkyano nũndũ wa kwĩthĩwa oyu ti donors kana partners ala maendee na kũkitĩa ũwau wa HIV nĩsiendee na kũthela, nũndũ wa kwĩthĩwa nthĩ mbingĩ nĩsyavikĩie kĩwango kĩla kyaĩlĩte. Kwoou tĩkũlya silikalĩ yitũ, na mũno mũno silikalĩ sya kaũntĩ, iseũvye finances sya kũkitana na HIV nthĩnĩ wa kaũntĩ, na nĩw'o twĩkwasya cost sharing ya donors na counties, nĩ kana mekĩe finances nthĩnĩ wa inandũ isu, kana matetheesye mũika. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũsungi ũmwe wa ũtukũ oyu nĩwendeeete na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5 ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ nzangili mwendo wa saa 8 ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala ũkũsunga kanisanĩ wa Saint Mary's Catholic Tala. Kivũ mũnene wa Tala Francis Mũlinge ayĩkĩĩthya kĩko kĩu awetie kana nzangili isu nitũlile ovisi wa mũandĩki ũla ũthengeanie na wa mũvĩa mũnene wa kanisa ũsu na kũng'ea masinĩ mũthemba wa laptop, na ĩtina kũtoloka na kũtia maũmĩsye mũsungi ũsu na maũmĩsye na kũmovany'a na makanda. Syĩko ii sya ũsangili nĩsiendeeete na kwĩkathĩĩa mũno mũsyĩnĩ wa Tala, na mũthenyanĩ ũmwe wavĩtũka ĩtina wa asungi angĩ elĩ kũũmĩw'a maithũkũma sukulunĩ wa Chemlendo. Na nĩmaũmĩisye watchman ũla ũsungaa vaa kanisanĩ. Ĩna ũtukũnĩ ũsu, saa 8:30 tũangĩe saa 9, sya tũneenie na OCS, na atũma asikalĩ make kwa mĩtũkĩ, na mooka. Ĩna ma rescue watchman mamũtwaa sivitalĩ. Ĩna uchunguzi tyo ũendee, tũyetha twooka nĩ kenda tũmanye nĩ kyaũ kĩendeeie. Ĩ nũndũ o mĩthenya ya ũvu ĩtina, ũtukũ o mũthenya ĩso, ũng'ei wa mũthemba ũsu nũneethĩiwe sukulu wa Kyamũlendũ Secondary. Na tĩona andũ asu ũng'ei ũla maendeesye, o kĩla maendeeisye vaa kanisanĩ, kĩenda ĩkala o kĩla manaendeeisye Kyamũlendũ Secondary School. Ĩ na nengĩ nĩtũendee na uchunguzi, na o mĩtũkĩ nĩtwĩtha tũinengane ripoti ya andũ asu nũndũ ĩtĩũmakwata, na ala mevithĩte va, nĩtũũtũmĩa nzĩa syonthe ila tũnengetwe nĩ silikalĩ, o na ila tũnengetwe nĩ Ngai sya ũmantha andũ asu, nũndũ maiendeea na ũtũthĩny'a. Kĩĩ nĩkĩtonya ĩtha nekyo kya mũthya. Kwoou tũtetheanĩsye na ene nthĩ, ene nthĩ ala mena ripoti sya andũ meĩkala mavulotinĩ kana meũka kĩsionĩ kitũ mateũmanyĩka nĩ mwaũ, maeke ũkilya na information ĩsu tũnewe. Na syana sitũ ila syĩtha iete nzangili kuma nza, nũndũ kĩĩ kĩyĩthĩwa vate mũndũ wa vaa kana vate anake ma vaa kana o eĩtu ma vaa ala maũsĩkanĩte na ing'ei isu. Nĩenda ũmanenga warning kana amwe nĩtĩmesĩ na ĩtĩendee na ũchunguza tĩmanye mo methaa maendeesye kyaũ. Kwoou tĩenda tĩtw'ĩkane nĩ kenda tĩmine ũsangili ũsu. Man aumwe vaa nũtwai wanewa first aid, nĩasya Kangundo sivitalĩ, lakini yu tũũneena nĩwatwawa Masakũ nũndũ no taĩ omũũmĩsye mũno, na nengĩ ti ũmwĩkwatĩsya ũvosyo wa mĩtũkĩ. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, nĩtũsyokethetye. kyathambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekywa ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Wa kwambĩlĩĩlya matukũ 31 mwei wa 7, twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na clinic kwa Chũla. Wa kelĩ, ĩtukũ 1 mwei wa 8, twĩ Kathonzweni Wind Shakers Building, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3. Wa katatũ, matukũ 2, twĩ Matiliku kwa Steve Kĩnguuti Kyambĩo Inn, stage ya bodaboda Kĩlili. Wa kana, matukũ 3, twĩ Nunguni Katoloni Building, ngolova ya mbee ĩũlũ wa vengi wa KWFT. Wa katano, matukũ 4, twĩ Wote katĩkatĩ wa Stacyl Hotel na Tazama Agrovet. Na wa thanthatũ wa matukũ 5, twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Canaan Hotel. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩ waweta kana alimũ 37 nĩmoaĩtwe nĩ kĩkundi kya Al-Shabaab kwa ĩvinda ya myaka 10 mĩthelu. Kindiki nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩitwaa alimũ kwa nzĩa ya chopper North Eastern masukulu mavingwa na ĩvinda yĩla meũvingũa. Have a long-term way of recruiting adequate local teachers from those areas. We should also consider giving scholarships to local students, students from northern Kenya, so that they can take up teaching positions in their own areas. Because if they are attacking teachers, they should attack all teachers indiscriminately. That means the ministry or the government has not gotten the root cause. If they manage to expel all teachers from Northeastern, they go to doctors, they go to other cadres of the civil service. By so doing, do we mean that we are about to lose Northeastern to Somalia? We have decided we will get the security situation in northern Kenya tackled. permanently. Those that we arrest, we take them to court. But many of them, there is no chance to arrest them. The opportunity to arrest them is not there because it's either they clear our officers or, you know, yes. So that's what happens. From our politicians and our leaders who are majority in the security team in this country are from that region. Our intelligence is showing that in some of the attacks, when we do investigations, we find that the attackers could have accessed the village or the target 2, 3 days before, and there were people, citizens of Kenya, who were supplying them with food. Nthĩnĩ wa kĩthito kya kwongelanga ũsyaĩthya wa lĩu, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ nĩĩvathĩte kĩmanza kya silingi bilioni 10 kũnenga aĩmi maloni. Ruto nĩwaweta kana mbolea nĩkwĩthĩwa ĩitheesya thooa kwambĩĩa wa kelĩ ũla wĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ruto akũlya aĩmi kwosa ĩvuso yĩĩ na kwĩyĩuna kumana na mbolea ĩsu ya ndĩvi ya nthĩ. To the nation, the hard times and demand in full this year. By addressing the cost, quality, and availability of inputs and associated direct production expenses, we were setting out to liberate our agricultural sector from chronic underperformance and transforming it into the primary driver of our bottom-up economic transformation agenda and the foundation of Kenya's prosperity, industrial capacity, and competitive advantage. Upon assuming office, therefore, I announced that the government would prepare farmers for the last planting season that was late last year by making available 300,000 metric tons or 6 million bags subsidized at 3,500 each, down from 7,000 a bag last season. The program was going to be accompanied by a farmer registration exercise and the deployment of an accurate and transparent e-voucher system for managing distribution of the farm inputs. We were also going to collaborate with county governments to facilitate last mile delivery to farm gates. I am very happy that some county governments actually worked with us on this exercise, and we were able to open additional stores in different parts of the country. Earlier in the year, I presided over the launch of the first phase of the subsidized fertilizer program and the inaugural phase of the National Farmer Digital Registration exercise. For the first time in more than a decade, the fertilizer reached farmers in time to prepare for planting, and in that time, we delivered 2 million 50 kilogram bag to farmers. We are increasing the budget again as an intervention for the Agricultural Finance Corporation for seasonal crop lending from 2 billion shillings to 10 billion to facilitate affordable credit that will be available to our farmers. The credit will be provided at single-digit rates to further reduce our cost of production and enhance the productivity of our farmers. We have so many farmers that every season borrow money to buy inputs. The money that has been available has been between 2 billion and 2.5 billion over the years, which has not been adequate. This year, we are scaling that up to 10 billion shillings, and I am telling farmers across the country that they can now have access to affordable credit. Makundi mate ma kĩsilikalĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩmathakya ĩkoani ovisinĩ wa Women Rep Zamzam Mohammed, na ĩla mekwenda avikie kũthakya mbungenĩ nene kũĩkĩĩthya kana myako ya kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ kauntinĩ ĩsu nĩyaseũvw'a kwa nzĩa ĩla ĩtonya kũmatethya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya. Myako ĩĩ nĩkũwetwa ta ĩte na lift na nzĩa sya andũ me mamutha me mwanya kwĩsĩla, ũndũ ũla ũtumaa mathĩnĩka kũkwata ũthũkũmi maovisinĩ ma silikalĩ. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Matongoew'e nĩ Zedekia Adika, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa makundi mate ma kĩsilikalĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ, me mwamba na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya nĩmavikya petition ĩĩ ovisinĩ wa mũyumbe wa kaunti Zamzam Mohammed, maimwenda avikĩe kũmĩvikya mbungenĩ nene nĩ kana ĩneenanĩsw'e na matambya ala maĩlĩte ma kũseũvw'a kwa myako ĩĩ mavikĩĩe kwoswa. We began this work like 2 years ago. We wrote letters to relevant offices initially. Then we moved to the level where we protested, we walked in the road. Then we visited those offices not once, not twice. We have reminded those offices. Those offices include the Department of Housing at national government. They include the county government offices, both executive and the assembly. Most of these buildings are national government buildings. Hizi ni nyumba za serikali kuu. Some of them need to be devolved. That devolution has not taken place. So pesa bado iko kwa national government houses. Nĩmanengane kĩlungu kya myei ĩna kana myako ĩna ĩla nĩ vamwe na Bima Towers, Uhuru na Kazi, Betting and Control Building, mbunge ya kaunti ya Mombasa, katĩ wa maovisi angĩ ma kĩsilikalĩ mavikĩĩe kũseũvw'a na kwĩkĩwa lift sya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya nĩ kana maeke kũnyamaĩka kavindanĩ kala makwenda kũkwata ũthũkũmi maovisinĩ ma silikalĩ. So tunapeleka hii petition katika National Assembly na tunaomba kwamba National Assembly ipitishe within 4 months, we want those lifts working. Since last year, we've been able to present some petitions to the national government office, to the county assembly, and to the office of the governor, considering the issue of inaccessibility of persons with disability to be able to access government offices. And so far, we have noticed that the county assembly has managed to establish a ramp at the entrance, though this is not enough because we have really been on the forefront to advocate for the rights of persons with disability to be able to access these government services. Charity Chahasi, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya na mũũngamĩi mũnene ĩkundinĩ ya Tunaweza Women Group with Disabilities, nũkũweta kana nĩmethĩĩtwe mainyamaĩka kwa ĩvinda yĩasa kavindanĩ kala makwenda kũkwata ũthũkũmi maovisinĩ aa. Aweta kana nĩmambĩĩsye kumya wĩtano mwakanĩ mũvĩtu, ĩndĩ kũvikĩa yuyu vaiĩ ĩtambya yaavikĩĩa kwoswa. Hatuna uwezo vile tunaweza ingia kwa sababu ina stairs, hakuna ramp, hakuna lift. Kwa hivyo wheelchair haiwezi ingia na mtu wenye crutches kama mimi siwezi ingia kwa sababu ni vigumu kupanda zile stairs, na pia hakuna hata wheelchair ikiwako, it is very hard kwa sababu siwezi kuingia na wheelchair. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, Zamzam Mohamed, nĩwavokea petition ĩĩ na moko elĩ, vala wathana kũmyũkitĩa nĩ kana andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya maeke kũnyamaĩka. I'll make sure that I push for this so that tuangalie mwisho wake itafika wapi, but I believe we are going to be successful in this. Mimi napokea hii. Walemavu wamekuwa wakiangaliwa kwa jicho la dharau katika serikali hii. Hata ukiangalia mashirika ambayo yako, ama ukiangalia katika makampuni, wana haki ya kupewa hata employment opportunities, lakini unapata katika yale mashirika huwezi kupata walemavu. Ile percentage yao ya walemavu katika kila shirika, kila kampuni, katika maofisi ya serikali, tunapata hawajapewa kipaumbele. O na wĩ o vo, nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩe kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya, vala wamũkũlya Mũsumbĩ William Ruto kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata myanya kĩvathũkany'o silikalĩnĩ na mĩvĩanĩ ĩla ĩngĩ, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana mavata moo nĩmavikĩa kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya. Serikali, mi nakuomba Rais, vilio vya walemavu sikia. Vilio vya walemavu sikia. Hapo kuwatengezea, tumepata bajeti yao ni pesa kidogo kwako. Hawa wote walikupa kura, hawa wote wana haki katika katiba. Na kama wanapewa haki katika katiba, basi na sisi tuheshimu katiba, vile ilivyoangaziwa kwenye katiba, basi ifanyike huku chini mashinani. Na tunataka kuangalia pia ajira wapewe. Mimi naomba pia registration, wanaandikishwa na pesa nyingi, hao wengine hata hawajiwezi, wao watakuwa wanafanyiwa free registration kwa walemavu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kũngĩ nĩ kana avisa mũvĩanĩ wa andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya, Diana Mugo, nĩwaweta kana andũ ala me na mamutha me mwanya methĩĩtwe mainyamaw'a kũya Kitui na kũvathwa, vala wakũlya ene nthĩ kũtetheesya mũvĩa wake kumaalya andũ asu me na mamutha me mwanya na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ kana kũkwata ũtethyo kuma kwa silikalĩ na mĩvĩa ĩngĩ. Diana aineena na Mũtongoi TV ovisinĩ wake, nĩwaweta kana ovisi wake wĩna kĩanda kya kũkwata mbau andũ ala me na mamutha me mwanya. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Diana Mugo nĩ avisa wa kũtetea na kũkĩlya andũ ala methĩwa na mamutha me mwanya Kitui. Vala aineena na Mũtongoi TV nza ovisi wake waweta kana andũ aya me mamutha me mwanya Kitui methĩĩtwe maikwata ũnyamao na kũvithwa, na ve na vata wa kumĩlw'a no kana kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ. Kazi yetu ni kuangalia masuala ya walemavu ili waweze kuhusishwa kwa mambo ya maendeleo. Na tukisema mambo ya maendeleo, ni maendeleo ya aina yote, ya kijamii, ya kifedha, ili waweze kujisaidia kimaisha. Kuwa na visa vya walemavu kudhulumiwa, kuna vile ambavyo ni vya kimapenzi, kuna vile ambavyo labda ni vya kawaida, labda kuchapwa, na hizo visa ziko za kimapenzi. Kama hii mwaka tumekuwa na kama tatu hivi, zile ambazo tunajua. Zingine ziko kotini, kesi zinaendelea, wamedhulumiwa kimapenzi. Na wakati tunajua ile kesi, huwa tunafanya kazi pamoja na ofisi zingine. Mũvĩa ũũ wĩthĩĩtwe ũinengana ũtethyo kwĩ andũ ala me mamutha me mwanya kĩvathũkany'o, vala ala matayandĩkĩthĩtye mendeka kwĩyandĩkĩthya no kana kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ, na kĩĩ maĩle kwĩka nthĩnĩ wa sivitalĩ mũnene wa Kitui Level 4, o tondũ Diana ũkũelesya. Katika ofisi ya National Council for Persons with Disabilities, huwa tuko na program ama misaada tofauti ambayo tunaipeana kwa watu walemavu. Na cha kwanza ni kuwasajili na kuwapatia kitambulisho cha kuonyesha ya kwamba huu ni mtu ambaye ako na ulemavu. Na hapa tuna changamoto, maanake unapata wakati mwingine, watoto huwa, sana sana watoto huwa wanafichwa, hawaletwi ili tuweze kuwasajili. Lakini huwa tunafanya kazi kupitia kwa ofisi za viongozi wa mashinani, kama vile village administrators, machiefs, ili kuhakikisha kwamba hakuna mlemavu atakayefichwa, kwa maana ako na haki ya kutambulishwa kama binadamu na kama mwananchi wa Kenya. Ĩngĩ Diana nĩwaweta kana andũ aya methĩĩtwe maivathũlwa na kũvithwa kĩndũ kĩla maendee na kũkita nakyo, aimenda onthe ala mena andũ ma mũthemba ũũ kũmaumĩlya na kũmaandĩkĩthya no kana kũkwata ũtethyo. Vala aweta andũ aya nĩmaĩle kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ ta ene nthĩ ala angĩ mateũvathũlwa kana kũvithwa. Natoa wito walemavu waletwe ama wasifichwe. Ni haki yao kujulikana, ni haki yao hata kuchukuliwa vyeti muhimu kama birth certificates. Maana wengine pia utapata mzazi anachukulia watoto wasio na ulemavu birth certificate, anaacha yule mlemavu. Kwa hivyo ni haki yao wapate hizo documents. Na wakitaka kusajiliwa kwa saa hizi, wanaenda Kitui Referral Hospital, pale kwa orthopedic ama pale kwa mifupa, hapo ndio usajili inafanyika, na wanahitaji waende, kama ni mtoto, aende na photocopy ya birth certificate, kama ni mtu mzima, aende na photocopy ya kitambulisho chake, na wote wawili pia wawe na passport photo moja. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana nĩmaendee na kũkita na kaũ wa kũvitha andũ aya na kũmanyĩthya ene nthĩ kana ve na vata wa kumĩlya andũ aya na kũkwata ũtethyo mateũvĩngĩswa kana kũvathũlwa. Ile system tuko nayo saa hii ni improved, na kwa saa hizi wale wamejitokeza ni wachache, ndio tunaendelea kuwahimiza pia watokezee ili pia waweze kusajiliwa, lakini kwa saa hizi ni wachache kwa sababu sasa ile system tuko nayo ni mpya. Ve na vata wa ene nthĩ na ala methĩĩtwe na andũ me mamutha me mwanya mĩsyĩnĩ kwoo kũmaumĩlya mateũmavitha no kana kũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ silikalĩ na makundi angĩ mate ma kĩsilikalĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo, mevo andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkũendea kĩwĩoo kya ĩluti wa nesa.